Tonte pini amei, me Hemphu kehai, lapen dak kachetong, korte, ingjir, tik marli, bong marli, ni marli atum. Neliphan si lam kephan kejume nei kle juge juno. Ya aron alam pade ma jume nei ko bang kali si. Ote pachini theknei ne koson lone labang anatlo. Nanglitum nangchechakdun nangkokpo. Neli seta rok rubom lang. Abinong ke doctor neliphan in saline en nangji pu. La neli mane stress ong apot pu. Mane kabor-i ong apot pu. Kam keklem ke-ong ong apot. Dove ta neli baji kethom si me kejan kedi. Pini hala press release kipi tikang. Ka press release kipi abang ke halaso alam. DFO office along pen ha bus stand an Diphu na Hong, Rongpharpi Nokbe, ne Rongpharpi Rongbe, putak pu, seta nelitum aphi chingvai thu amatsi, neli le chingvai li, athek muchot atum abang chingvailo. Rongpharpi Rongbe puke, kebe puke, kat puke, ke puver ke, juno dak. Itum anta katdun thulong lote chokchedet. Amatsi ako alangli angthin kepise tansi, labang ya sa piding muchot ni ya rokom la. Ni, chok kon ko matha. Amat, ala po ano. Rongpharpi Nokbe akumlin aputhak angsong si hala overbridge hedi Delong he, Delong vandet. Lapen hala aputhak hala Semson Sing Ingti akumlin apark do badi hala ta angsong pondetpo. Bhari adolong akethepi. Kakhoros ji ke, apoisa ke government si pilo, kuti pharo hini ra ko-an ne, thomkep pulene, kuti thomkep pulene, pharo hini ra kuti thomkep pulene, pulene, neli hala poisa ko-an ma kakhoros ji abang ke, neli ko-an ma thadunde, hala abang ke, ili nelitum kamatha abang ke, hala itum ke Rongpharpi Nokbe aphan langpo itum ining kepethe. Di Karbi atum aning kepethe. Je aphrang ta Nokbe dolo arloso atum ta bang parok recho apolton atum akaheno keklem monit achulang si kesorji pu kevang ahut alangli cho humlok amat bang ho aphan aphu phu dak dak li. Cho pen nok pen kosonte lake joi keji. Seta cho pen ko abang ke sung ke sunghoi. Seta sunghoi seta alangli sonsi undetlo di. Apot la theklonglote ilitum Karbi atum aning kepethe. Lapen hapu dam duchotpo, Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti akumlin theklongpo, aning kepethepo. Di ilitum. Oh. Ha. Pharo kresirkep ra, phokep ra, phlikep ra nerkep aningkan an alangli chepeduksi ilitum Karbi Anglong pu bikoklo. Aphrang ta Karbi adet do, seta hala Constitution ketok ahut jongsi tokponpedet asonte itum adet avedetji apotlo. Seta Constitution ketok ahut, India a Constitution ketok ahut itum Karbi Anglong puta apetokpondet. Ye, kam kethe. He, non as MP atum unji ma lason. Ha, lake klemtang ta kapavek kam si klem un thurong non ke. Kachinine pen ajo. Lahelo kachini helo jakong. Anke non kopilo cheplang. Halabangso adolong jongsi athak vandet te mane lang lang ma. Ha? Gari arlo pen dampo, piu popo, dak pima do jok ta langle. Apor ta ave kelang ta. Di, langji itum seta lang, bang kangthokji, halapu. Halapuson aman kipi meme akumlin do pu ke chininedet ke. Ingthokji, barso ta doji atik tete, phuber ta doji, bang kaheno atum ke ajo. Lasonji, ante, itum aman kipipe lo lason ke. La 200 crores, kuti ni ra sur, kuti thomkep apoisa ke lake poisa, lake poisa. Seta hala monit aning arlo, aning kapethe, hala ke poisa pen nam un-e hala ke, kalima hala. Hala ke poisa pen nam un-e lake. Itum aning kapethe, itum kachini ke poisa pen nam un-e. Lante, la Rongpharpi nokbe son klemlo, itum Karbi arat adet kapejok aphan pu. Han ningkan pharo throk lone throksi lone aphrang ahut. Alangli recho pibo Rongpharpi nokbe. Man ma chini Rongpharpi nokbe, kopi apotsi Rongpharpi nokbe kedokoklo nanglitum komat chini ari chirung tha. Do di. Oh, chinilo, chinilo ne, chini pame mene ne chini. Tek tek tek. Alangli marasopo, marasopi lo ne putha. Marasopi lo. Jongsi chini pulote putha to, marasopi lo. Ha? Marasopi lo, Rongpharpi nokbe. Ha? Jeplang trip. Ya. Jeplang trip. Jeplang lo, dei. Lai yok pula jibon mesti ni mata. La, ong nokbe apurkimo. Ladak ta ketok do, laso alam ke. Dei. Mati khong nokbe apurkimo bang namnedet titi masi pini vanvedet. La isi do. Dei, Rongpharpi nokbe, apo amen ke Borpo Rongphar, hedi. Borpo, Bor, hedi, Bor. Bor, Bor Bangali. Borpo Rongphar. Itum arecho Rongphar, halaso ahut. Arong konatlo, recho arong, hala Borpu, konat kado. Ha Hamren damlote, Vothatlangso pen Batika pen damchotlote, Borpu pu arong doji. Hadak helo do. Hadak si itum recho arong, aphrang. Amat, pilo ajeplang. Recho Rongphar Borpo, asopi banghini do, inut abang ke Ronghang aphansi kedo, inut abang aphan ke, inut abang ke Ingleng aphansi kedo. Amat, hala Ingleng abang, ani henhoi, recho keman kangtung, amat a-ongso, Prince lo, Prince, di Prince lo, hala aphan, hala dam keteng along, dam keteng along, pipon chok, madi, areng kereng akak pimpon chok, tapi thilo. Alangli a-ongso aphan, amat, asopo inutvet apot recho, aning oi amat, recho anghoi che-o tekangsi, alangli ha akahelo damjok. Ha, ahi kaprek Karbi adet lo, seta chomang atum kedai anatthu. Di, amat, latum la Rongphar asai dudu atum che-un-e-olo. Che-un-e-olo, amat Ingleng abang, parok recho atum along damlo, ha Dimapur. Parok recho atum along damlo nang, nangtengkheng tha la, apithilom nang ile so Ronghang aphan. Kuyo, Ronghang recho aphan. Amat nangtengkhenglo, ne kopulo, netum kedo athai kopu pulo, chinipo, nangtum arong. Tha me netum pisi tap ra daji la inut aphan si pisi chotji. Yo. Amat cho. Cho si rong angtan som choklo pu bodi. Amat kapangno acho, kapangno kopul mahon lake puji chetini chudetlo. Angso anatthu abangke pu Ronghang anatthu si bilo. La angso Ronghang anatthu si bi apot lapu le nangtum attack nanglo, tengkheng nanglo. Amat Ronghang abang ta recho, alang ta atoi ani kedo jo, a police ta do, amat alangli chinine amat tewa gampha. Di, angcho, angso abang, Engleng anatthu papeton lo. Amat hala parok recho atum abang lo abang Engleng aphan pithi tekang lo, nangmadam tu. Di, kalima kalang. Engleng aphan pithi tekang lo, amat damju. Amat Karbi atum sunglo parok atum na tengkheng apot. Ke pithi chot kelo tengkheng lo ke. La rong sita phodun bat lo. Amatsi hadak pen beruk lo. Beruk lo, anke Rongpharpi banghini dokok lo, akorpi ta dolo, amatsi lata, la recho Ronghang abang pondet lo, alangliphan ta. Chelang lok lo ne pilo ne labang ne, ko-an si ne aya ke pu, chelang lok lo pusi pu, piso banghini lo, api ke recho inut Ronghang abang. Amat, kedo dam ke kopilo, recho arong ke. Ha, recho don suri ara. Ha, don suri along. Ha, Diphu, Dimapur pen tebok thuhet atin, kedo dam thu ke pia kam le lo ne lata. Di, hapusi parok atum do ke. Amat parok atum, haladak chenek lo pu bodi. Aphrang ke chelong anu pilo pu bodi. Chini bodi laso alam ke, ma kuching me chini. Ha, chinine bodi. Chelong anu pilo parok atum. Laso chelong anu pekengset nangji nangtum jongsi dak netum adung doji te. Laso chelong anu kekju apot pekengset nangji. Amat Karbi atum, jo pangthang lo sini la upret, upret, upret. Mat pangduk wo amat pekengset. Amat jo, na, pirang kok. Di. Pirang kok. Amat landa chok selang. Amat Karbi atum abang ta puthot tarang de nangtum ta la bong kekjuk laso bong. Labang pekengset. Halatum abang ta pudak. Amat bong ke up seta keng ini de. Tinglok pe. Labang ke. Jadi, amatsi haladak dobomlo. Seta hala parok recho atum teke pangreng lo, teke aso aphan monit achulang nangsi kipi. Lasi ha Karbi arong anta, Karbi recho arong, apung arei anta lahei alam abang, Karbi sarpimar atum, ha heng ke-endam along anta achulang kesordun akam klem. Lasi Karbi rechopi ta arjulonglo, la Kareng Rongpharpi ta arjulonglo, je lason aghotona kahenros ason do pusi pu, lasi alangli ta dunlo. Haladak heng ke-en atum along, lap along aprek prek Karbi sarpimar atum kam keklem adim langdunlo. Rechopi ke alangli ta la amatsi langdunlo, amethang akhei aphan kachelangdun mathatha, amethang arlosomar atum aphan, sarpimar atum aphan, ha pirthe, habit kopilo ma keduk ta langdunlo. Hala kelangdun ahut la parok recho apolton atum vanglo, chulang nangkesorji aphan. Amat alang ke chopum jok amat pudakdak ye alam abang ke. Amatsi anke pudakdak lo thi-et hada. Amat mathalo la parok recho atum nangchiridunji ane kopulo ma. Pu amat la Karbi don suri ara hadak pen beruk. Beruk di. Lasi Rongpharpi Rongbe pu bodi. Rongbe, lasi kepu beruk apot. Ante mathatha junoda. Junoda alam abang ke. Ahok ane pilo ne seta lason helo kedo. Anke junoda. Athe kipi pusi junoda. Haladak arloso det kari et Karbi atum. Pinso ta do ke, rechopo ta do ke. Pi pusi kebedunlo. Sarmar atum pi pusi kelangdunlo, kelangdun pronglo. Pi pusi kekatdun ronglo, bang arloso kekat pule lalo, katdun rong pi apotlo. Ha? Therak rema, di. Alam abang lason. Lahelo ingthin chepethe ni. Monit atum. Angthin chepethe ni Karbi atum ke arlo pensi klem ni puver bodi kaita. Arlo pen. No, neta dolo de pi. An dam the dolo netum ta. We, seta non pini dolang son dolang bor alam son dolo arlo ni arlo pensi netum klem bodi. Arlo pen bo, mo vote kipi ahut ke, hala nangtum bangpho atum pima pipima ke halatum ya ko chini thudetji vote pipedet ke, amat hala arlo pen do put ako arlo pen ako vote pidun thudet, hala kechokche atum aphan, di, kere si chiting, di, hala Rongpharpi Rongbe le arloso kekat along le pinso atum an la katdun ruk aso. Di, chokji ma lason. Ha? Chokji lagi. Itum lason kaita vi nangne. Lasi nelitum pulo Rongbe alang, ahoklo alangli nokbe lo. Athema chohum joksi bang, Polton bangpho aphan pithi laplo. Nokbe lo, bang therere. Ante nokbe lo alangli. Muthe, hala pinso atum, akaprek asarpimar atum ta rapdundedet apot. Aning pethedun ra torchedandun nang pupupedet apot. Alangli inutvet si thurrok apot. Alangli kap nangkoklo, be nangkoklo. Amat kadokave ta bedunlo. Alangli nokbe lo, sita, chethan aling ta. Lasi, Karbi atum, thekser atum chingvailo, neli le chingvaidun kali. Ningkan 15 bak aphrang. Lo rokom lo, komat atum lo ne, kapithik. Ye Rongbe pu nangne, nokbe pu le pu ana. Labang si kechoklo. Pusi akitap ta nokbe pusi, komat ne ketok. Lasi nokbe. Alangli neliphan nangpu bodi, Rongbe apot, nokbe pu apot, Karbi atum aphan adai pu mayong ke ho, kopine chehang nangji pu ho. Khema chehang nangji pu bodi neliphan nangpu. Chinine, thangta misam misi. Ahe, lahei alang le cheplang pi apotlo. Neli mata Rongpharpi Rongbe pusi pupu aphrang ke. Seta chini theklonglo, labang lason abang chokchelo pusi. Athema itum adet, itum akhei, kechokche ason nangchepekeng ponbom nangji ke di. Lasi development pulo ke ante. Development pu ke la tovar la harlong thok ore chot le development kalidet le. Development itum hala Hagai Institute pu along. Ha, Hawaii, America.